Эрэ билигин 2004, 2005 уонна 2006 сыллаах кыргыттарга старт бэриллиэҕэ. Кыргыттар 2 километрга киириэхтэрэ. Онута бу 508 нүөмэрдээх Сергачева Эльза турар. Майа иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитэ. Балайма опыттаах республика кыайыылааҕа. Онтон Дальнай Востокка эмиэ баран дэһиилээхтик кыттар кыыс. Куруук миэстэтигэр үүрээччи. Кыргыттар 2 тыһыынча метр үүрүөхтэрэ эмиэ түөрт эргииргэ. Түөрт кыыс тахан старка турдулар. Дьэ уонна стар бэриннэ. Кыргыттар айаҥҥа турунулар. Сергачева Эльза ол үөһэттэ сиэрэй, хараҥа сиэрэй уонна маҕан бейсболкалаах инники бара турда. Тугу да кэтэспэккэ. Республика чемпионата Манчаары оонньууларын призера, Дальний Восток призера, сүүрэр онон кини манна бу дистанцияҕа явно лидер. Онтон дьэ атын миэстэни быдьаага диэти үс хаалбыт турбуттар, икки үһүс миэстэни дьэ быдьааллар. Уолаттар үс тыһыынча киириэхтэрэ, 2 тыһыынча 4, 2 тыһыынча 5, 2 тыһыынча 6 сыллаах. Оо, дьэрэ, интэриэһинэй буолуо курдук эбит. Уолаттар элбэх уолу аҕалбыттар. Үс километрга алта эргииргэ киириэхтэрэ Так, эстафета сүүрээччилэр хамаанда халайааччылара баас манна заявкатын биэрин. Бу кэнниттэн былаахтар сурук. Дьэрэ Сергучева Эльза бастакы эргиирин түмүктээн эрэр. Кыргыттартан балайма ырааҕынан куотан иһэр. Республика бэйэтин хааслаахтарыгар хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Уһук Хотугулуу Илин күрэхтэһиилэрин призерката. Так, Юлия Романова, Төхтүр, Майя Лисея. Майя Лисеяттан Романова дьиэтилэр иккис иһэр. Ага, две круга бардылар, молодцы. Один круг, остается три круга. Молодцы. Сергучева кыргыттартан олох ырааҕынан куотан баран иһэр. Бары нүөмэрдээх үөрэҕи нүөмэрдэргитин кэлэ турун. Таатта дистанция дии уһуннум бу арааран бараммын кэнники холбонуоҕум.